Miel. Lecture. Concentrez-vous, cercueil, cercueil. Moi, je vais vous faire un café. Il était une fois. Miel. Mots intimes et libres. Exécutés en Turquie, en Iran, en Syrie. Malgré la barbarie, ont brisé les chaînes de la soumission et par leur résistance, elles ont offert au monde la philosophie. Voilà comment que c'est arrivé. C'est la vraie vérité sincère, croyez-moi, monsieur le commissaire. Mais, excusez, ils m'ont crevé. Laissez-moi me moucher, je suis plein de sang. Regardez-moi ce qu'ils m'y ont arrangé. Faut dire que ça couvait depuis longtemps. Depuis le temps qu'on vivait ensemble, de fait quasi maritalement. Chez nous, on se marie qu'à la colle, mais quand on s'aime, ça tient tout comme. Enfin, à me courait depuis longtemps. Pourtant, pouvez-vous renseigner, tout le monde vous le dira dans le quartier. Je suis d'un naturel endurant. Moi, vous savez, je suis qu'un boulot. Je connais que mon travail dès le matin, et si des fois je me saoule la gueule, c'est censément que dans mon métier, on fait cavaler de la poussière. Vous comprenez, je suis matelassier. Mais à part ça, le cœur sur la main. Et puis, elle me faisait du chagrin. Le matin, à rester au plumard, pendant que moi, je partais au turbin, chez mon patron, le marchand de literie. Et quand 11h je rentrais, le déjeuner n'était pas prêt. C'était moi qui allais au Provise et c'était moi qui étais de cuisine. Ah, elle était feignante et dormeuse, vous parlez d'un coup de traversin. Ah ben, malgré ça, je l'aimais bien. Vous allez me dire que j'avais tort. Je voulais pas qu'elle travaille dehors. J'avais trop peur qu'elle ne rentre pas. Je voulais qu'elle soit ma petite bourgeoise. Et je me disais tout le temps, mon vieux, tu masseras dur pour tous les deux. Ce qui fait que comme ça, elle t'aimera bien. Peut-être qu'en échange, elle aurait pu s'occuper de son petit intérieur, autant que j'avais payé une chambre à coucher en pitch-pain, avec une belle armoire à glace, un lit de milieu, pitch-pain aussi. Mon patron m'avait fait crédit, en me retenant 2 francs par semaine. Pfff, tout juste, elle faisait le pieu. Une voisine lavait la vaisselle, se lavait comme moi, allumait le feu, balayer, frotter les casseroles, s'occuper de repriser les chaussettes, aller au lavoir, et repasser, éplucher oignons et poireaux. Ça y aurait rougi les mirettes et perdu ses belles petites mains. Aussi, j'osais pas y en dire. Et quasi chaque soir en rentrant, on bouloutait au restaurant, ce qui faisait plus cher comme prix de revient. Bah, malgré tout ça, je l'aimais bien. Le dimanche et les jours de fête, quand je restais à la maison, madame restait à sa toilette, à se faire des mines devant la glace, à se frisoter, à se pomponner, à se foutre tout comme les pétasses de la poudre durée sur le museau. Et dans ces moments-là, elle n'a pas pu penser à moi qu'à un chien. Bah, malgré tout ça, je l'aimais bien. J'y disais, sortons faire un tour. J'étais si content et si fier de l'avoir à mon bras dans les rues. Avec ses tifs blondes, sa tête nue, ses grands yeux bleus comme 2 belles fleurs, ses joues comme 2 belles petites pêches, son corsage propre, son air de jeunesse, elle éclairait comme un soleil. Elle était si mignonne et fraîche que tout le monde y se retournait dessus. Et que même il y avait des malappris qui, en passant, me soufflaient dans le nez. « Ce morceau-là, c'est pas pour ton hier. Moi, d'aussitôt, je vais te botter le cul. J'y disais donc, on fait un tour ? Mais elle refusait presque toujours. Pensez, Madame la Duchesse, sortir avec son matelassier. J'étais bon que pour gagner la croûte. Et malgré ce que je faisais pour elle, j'étais jamais qu'un ouvrier. À me mépriser du coin de l'œil. Et puis, à me chercher à une querelle, on s'engueulait et on restait. Ouais, à me compter pour moins qu'un chien. Pour vous en donner une idée, quand on était en société et que je voulais faire rigoler en récitant des mots d'esprit, elle me faisait affront devant tout le monde. Mon pauvre ami, tu nous envoies des boniments à la graisse d'oie, ferme ça, crois-moi, tu feras bien.
Et moi, du coup, je disais plus rien. Ou quand je voulais en pousser une, car dans les temps, j'ai eu de la voix. Oh, qu'est-ce que je prenais pour mon rime. Assez, chérie, dégueulando, tu vas faire pleuvoir, il fait beau, quel rossinol de Ménécasse. Mon joli, t'en as trop sucé, tu grinces, on dirait d'une charnière, ou ben un essieu mal graissé. D'abord, est-ce pas, je goualais quand même. Ne me méprisez pas mon amour, vous connaissez? C'était mon succès. Ouh, qu'a faisait la bouche en cœur en essayant mon coup de gosier. Oh, sœurs et dames, v'là le remarqueur qui fait manœuvrer sa sirène et qui demande l'éclusier. Alors, je finissais par me taire. Vexé que j'étais devant les copains, qui se gonflaient, se payaient ma bobine en me disant des fois, pauvre Julien, tu peux donc pas y mettre une tarte. Mais elle, pour me vexer encore plus, car elle savait que j'étais jaloux, elle applautait ses voisins de table, ou leur sautait sur les genoux, pour les embrasser à pincette. Et fallait pas que je fasse la gueule, autrement elle me chantait tout le temps. Tu sais, hein, si t'es pas content, je ramasse mes frusques et je me cavale. Mon vieux, j'en ai soupé de ta fiole, hein. Et je serais pas long qu'à foutre mon camp. Mais tout ça, c'était encore rien. Le plus charonne et le plus dégueulasse, c'est que moi, je suis né amoureux. Et qui a du goût pour la tendresse, jamais à de m'embrasser. C'était toujours moi que je commençais. Et monsieur, à me donner que ça joue. Et si par bonheur, je pouvais attraper sa belle petite bouche, toujours à me repousser en douce. Et puis, sans avoir l'air de rien, elle se suivait d'un revers de main. Malgré tout ça, je l'aimais bien. Et quand hasard j'y rapportais une babiole, une broche, un ruban, une épingle, une bague, une toquante, à me remercier du bout des dents. Et puis toujours en l'acceptant, elle avait l'air de vous faire une grâce. Et quand on était au pucier, c'était ben d'une autre histoire. Dès que je voulais me rapprocher d'elle dans le but d'y faire une politesse, comme c'est, n'est-ce pas, tout naturel, hein, que tout le temps, à m'envoyer rebondir. Je suis esquinté, j'ai la migraine, j'ai mal dans le ventre ou les mollets, je vais encore avoir mes anglais, ou bien... Quoi que c'est que t'as avalé, poivreau, bois sans soif, bec salé. Mon bijou... Est-ce que tu sens mauvais? Tu traces la dalle avec un P, à 15 pas tu tuerais des mouches. Et si je la coltinais quand même, t'as me fait mal que je t'ai dit. Laisse-moi, qu'est crampon. Il a toujours dur. Parce que t'es brutal quand tu vous touches. T'es pas t'y prendre avec moi. Et fin finale, à me tourner le cul. En me jurant qu'elle n'aimait que les vrilles. Et avec le mal, il disait plus rien. Et moi... me passer une ceinture, sans compter que pendant toute la nuit, elle prenait 3/4 du lit. Et quand tout de même à se laisser crocher, pour être plus sûr de me l'attacher, j'aurais voulu d'y faire un môme. Mais elle inventait mon plan. À l'entrée, et tout d'un coup furieuse. À se tortiller pire qu'un serpent, et... Tu sais, j'en veux pas de ton salé, si je suis prise, je le ferai filer, j'irai tout droit chez la vorteuse. Tous les matins, c'était le même boulot. Si même elle était réveillée, elle faisait la celle qui roupille. Et quand je voulais la cajoler avec des bécots, des mots doux, des mon béguin, des ma petite fille, m'a remisé toujours avec des fous-moi la paix, tu m'emmerdes. Alors, j'allais à mon boulot, le cœur en chien dent, si on peut dire. La fièvre dans le sang, le ras blanc feu, avec pour tout le restant du jour dans ma liquette et ma culbute, le dardillon comme un épieu et... Ah non, j'avais pas le sourire. Alors, pour me changer les idées, déjà dès le matin, je m'enfilais un bon petit coup de Beaujolais. Ce qui fait que je passais pour poivreau. Non, ça peut pas se dire, ce qu'elle était ressauteuse et mal embouchée. Oh, la sale gosse, on vous le dira. C'était une drogue, un choléra, un poison, une carne, une réteigne. Vous allez me dire que j'aurais pu la quitter pour en prendre un autre. Mais moi d'abord, que voulez-vous, je suis pas papillon pour dessous, et puis, pour dire la vérité, il y avait vraiment qu'elle qui me plaisait. Cette femme-là, je l'avais dans la peau. C'était une belle petite blonde. Pas ben haut, mais ben balancée. Grasse comme une caille, de partout ronde, et comme un agneau tout frisé. Quand, comme de juste, elle était nue...
On aurait dû donner un statut, poli, fignolé, fait autour. Preuve qu'elle était enfant d'amour. Et toute une peau extraordinaire, douce comme de l'huile, et rose et blanche. Oh, je peux pas dire un vrai velours. De cette peau-là, j'étais comme fou. Quant à ses fesses, oh, les belles fesses, monsieur le commissaire de police, vous parlez d'une belle paire de miches. Et toujours à la propreté. Qu'un qu'elle disait, c'est la santé. Elle était tout le temps le cul dans l'eau. Elle se lavait pas que tous les dimanches. À sorte que même quand elle dormait, ça rachetait, parce qu'elle était méchante, dans le plume avec ses 18 ans. Tandis que moi, je suis sur mes 40. Oh, elle empaumait. C'était un trésor. Une vraie perle. Sûr qu'il n'y avait pas de comme elle. C'était ma petite poule. Ma gosseline. Enfin, je l'aimais. Je l'aimais. Je me disais quand elle m'engueulait, c'est son genre, elle est comme ça, peut-être qu'elle m'a fait du chiquet, peut-être même qu'elle est un peu piquée, mais je serais si aimable avec elle qu'à la fin des fins, elle changera, et l'amour après tout c'est l'amour, ça peut pas venir en un seul jour. Et je faisais ses cas de volonté. J'encaissais toutes ses méchancetés, sauf une fois. Elle avait été si malhonnête, si effrontée, que tout de même, j'ai envoyé une baigne. Ah ben, vous me croirez si vous voulez, elle a été plutôt surprise que colère à ce que je m'attendais. Elle m'a zioté, elle a chialé, et elle m'a dit en venant sur moi, « Julien, j'aurais pas cru ça de toi. » Et cette fois-là, sans que j'y demande, la joue toute rouge encore du coup, « Monsieur, elle m'a sauté au cou, en me faisant que des bises, en me disant à travers ses larmes, « Mon homme, c'est toi mon homme, je ferai tout ce que tu voudras, ne crains rien. » Qui fut baba, c'est Julien. Mais il aurait fallu recommencer tout le temps. C'était pas ma nature. J'avais pas le cœur de taper sur elle. Elle était trop mignonne et frêle. D'un gifle, je l'aurais décollé. Et on vous dira dans le quartier, elle plutôt, elle m'aurait battu. Et pourtant, je suis un gars poilu. Et ceux qui sont venus me chercher, monsieur, ils ont toujours trouvé. Je leur y ai toujours gardé la laine. Mais elle m'avait ensorcelé. Dans elle, j'étais comme une lavette. Elle m'a mangé le cœur, l'idée, la vie. À cause d'elle, je me mangeais les sangs. Ou sous mon regard, je pensais qu'à elle. Des fois, je m'endormais sur l'ouvrage. Ou alors, il me prenait de ses rages et sur mes moutons, je me vengeais et il me semblait que je la corrigeais. J'étais jaloux. Partout, ce que j'allais, chez le bistrot ou la clientèle, je trimballais dans mon ciboulot son joli petit corps d'amour. J'étais jaloux, j'en avais la gueule retournée. Je renfonçais ça, mais ça se voyait. Et le singe aussi s'en apercevait. Et en façon de me consoler, toi, pense encore à ta puce, va Julien. Y'a pas que toi de cocu. J'étais malheureux. Et tout le monde connaissait ma peine. Et les copains me chinaient aussi. T'as mal au front, il est boisé. Viens boire 1 litre et ça passera. J'étais jaloux, mais malgré tout ça qu'on disait, je voulais pas, moi, croire au mal. Jamais j'aurais pensé qu'elle aurait le cœur de se saloper et de me trahir durant que je m'esquintais pour elle à y gagner son nécessaire. Car je l'avais tirée de la misère. Et que pour elle seule, je me démanchais, que jamais je me débauchais. Monsieur, dans le tantôt, le type que le patron, il m'envoie en course par là-bas, du côté de Grenelle, à livrer un joli matelas. Et je m'en revenais tout doucettement. Après avoir su mon pourboire, pris seulement de quoi sucer 2 verres, que voulez-vous, je suis matelassier, faut faire glisser la poussière. Je m'en revenais donc, ben tranquillement, pensant toujours à ma blonde. J'étais arrivé au bout du pont, vous savez, là, au point du jour, où ce que le quai, on voit que des beuglants, des restaurants et des tonnelles. Machinalement, j'allume la berge, sans penser le mal le moins du monde. Qu'est-ce que je dégote en grande toilette? Ma Margoton, ma Marguerite, en société d'un gigolo. Pour la révolution! Je me dis d'abord, t'as la berlue. Voyons, Julien, t'es encore sous. T'y penses tant que tu la vois partout. Par ici, c'est trop loin de chez nous. Mais non, bon sang, c'était ben elle. Elle se méfiait pas, elle me tournait le dos. Le gonce la tenait enlacée par la taille, elle fermait les yeux. Elle était pâmée, renversée.
Elle avait le bras autour de son cou et, sauf vos respects, excusez, monsieur le commissaire de police, il se léchait et se passait des saucisses. T'en veux-tu, t'en veux, en voilà. Il a dégoûté pas, celui-là. Fin Dieu. Mon sang n'a fait qu'un tour. Je prends mon élan comme un maboule. 4 à 4, me v'là que je déboule le long de l'escalier du bord de l'eau. Mais elle, entendant mon galop, ça retourne, voit qui que c'est, et a dit « Acré, c'est Julien, mon mari !» Et voilà le Jésus qui se fait la paire, et même il a semé sa def. « Qu'est-ce que tu fais là ?» que j'y crie. « Comment, c'est comme ça que tu te conduis, pendant que je suis à m'ascanter pour te foutre la niche et la pâtée ? Avec qui que t'étais ? T'as pas honte, voyons ? T'es pas louf de te galvauder avec des mecs, tandis que je te crois de la raison ? Tu me fais donc passer de mistoufle ? Rentre tout de suite à la maison. Et pas peur. Je t'en mettrai pas de coups. » Et déjà, en m'approchant d'elle, je me sentais devenir plus doux. Mais en place de se taire et de calter, voilà qu'elle se met à me dire des sottises. La v'là pas qu'elle m'agonise. Moi que je me tiens pour son mari, elle me traite comme du poisson pourri. Rentrer ? Ah ben, moi, plus souvent. Oh là là, tu m'as pas regardé ? Rentrer, penses-tu ? Tu voudrais pas. J'aimerais mieux d'avoir le cou scié. J'aimerais mieux crever de faim toute seule. J'en ai assez de ta sale gueule. Hé, imbécile. Hé, matelassier. T'es bon au fieu, je te dis pas, mais t'es vioque. T'es amoureux, mais t'es ballot. T'es pas méchant, mais t'es sous l'eau. Aussi, t'as un goût, t'en boucanes. Tu te trépines de la mansarde et tu fusilles du corridor. T'as beau faire, tu le rends en or, t'entends. Jamais tu ne m'en reverras. C'est pas aujourd'hui que t'es cocu. Il n'y a que maintenant que tu t'en aperçois, bah ça arrivait à des rois, et puis je t'emmerde, et puis touche-moi. Et là-dessus, on me taille une basagne. Alors, ce monsieur-là, je ne sais plus. Je ne sais pas ce qui s'est passé en moi. Ça m'a fait comme un coup de théâtre. Mon sang m'a dit, non, ça c'est moche. J'ai baissé le nez, j'ai vu rougeâtre, j'ai pris mon lingue, et j'ai foncé dessus. D'une main, je l'ai chauffé à la gorge, qui était douce à mes du rayon, et de l'autre, qui serrait ma rallonge, j'ai tapé dedans tant que j'ai pu, à toute volée, et n'importe où, en aveugle, en sourd, en brutal. Je l'ai bariolé, crevé, servi, dans le bras, dans le cœur, dans le ventre, dans le cul. Et tout en y gueulant à chaque fois, ah vache, ah salope, ah fumelle. Ah c'est comme ça, ah c'est comme ça. Tiens, là pour toi, goyot, ordure, saleté, poison, fumée, putain. Ah tu ne veux plus rentrer chez nous ? Tu veux cavaler avec d'autres ? Ben ouais, personne n'y t'aura. Elle n'a pas poussé un cri. Elle s'est seulement pas défendue. Elle s'est sentie tout de suite perdue. Elle était dans son tort, n'est-ce pas ? Il n'y a qu'à ce moment qu'elle a dit « Grâce, mon Julien, je ne la ferai plus. » Mais moi, j'ai plus rien entendu. Il était trop tard, comprenez. J'étais sorti de mon naturel. Et j'ai continué de la servir en chialant de rage et de chagrin et je sais pas si je l'ai pas mordu. Et voilà qu'elle est devenue molle. Elle a fermé ses beaux grands yeux, comme tout à l'heure pour le plaisir. Maintenant, c'était pour mourir. Elle s'est laissée faire. Et je la sentais se vider de son sang comme une poupée qui perd sa sueur. Moi, je tapais toujours et je tapais. Je me sentais du chaud sous les mains, du chaud me gicler à la figure et ma foi, ça me faisait du bien et voilà que m'arrivaient les cris « À l'assassin, mais il a tué !» Et alors, c'est affalé. Je l'ai lâché, on n'a pu remuer. Et moi, j'en recevais une volée à coups de canne et de parapluie. Enfin, des agents sont venus. De vrai, je savais plus ce que je faisais. Tout me chahutait devant les yeux, les maisons, la Seine et les cieux. J'étais là comme un abruti et je voulais plus m'en aller. Mais je continuais de gueuler et il a fallu qu'on m'arrache. On l'emportait chez le pharmacien. Dans le moment qu'on l'a soulevé, j'ai eu le temps de voir ce que j'y avais fait. J'avais tranché le nez, la bouche, en sorte qu'on y voyait les dents. Bon Dieu, elle avait l'air de rire. Sorti un œil, enlevé l'oreille, et mes 5 doigts étaient marqués en noir dans la chair de son petit cou. J'avais dû y briser le gavio.
Elle était toute rouge habillée, le sang y avait pissé en fontaine comme si je l'avais débarbouillée avec de la gelée de groseille. Et sa robe était en lambeaux, sa belle robe des dimanches, et son corsage ouvert montrait le haut de sa belle petite gorge blanche dont j'étais tellement amoureux. Mais tout ça, yeux, nichons, figure, j'en avais fait qu'un panari qui était affreux à voir. Affreux. Alors, ils m'ont emmené, monsieur. Les agents ont dû me protéger contre les cannes et les parapluies, les pierres, les coups de poing, les coups de pied. Mais m'ont quand même attigé. N'est-ce pas, ils pouvaient pas se douter de tout ce qu'elle m'avait fait souffrir. Je suis parti en pleurant et j'ai compris ce que je venais de faire. Je me disais tout en venant ici, pauvre Julien, sais-tu que tu viens de faire un beau coup? Ça peut s'appeler la belle ouvrage. Tu viens d'insquinter tes amours. À présent, ta vie est foutue. C'est le dur, la tôle ou la misère. Quand tu t'y mets, tu travailles bien. Pauvre Julien. Pauvre Julien. Présent, partout où c'est que t'iras, si tu vis, tu la reverras, écrasée, vilaine, en bouillie, la manière que tu l'as arrangée. Elle que tu trouvais si jolie, et que de baisers t'aurais mangé. Pauvre Julien. Pauvre Julien. Elle te faisait des queues, c'est certain, mais quoi? C'était une raison? C'était encore une pauvre mignarde qui connaissait pas le mal du bien. C'est vrai qu'elle sera plus à personne. À toi non plus, ça t'avance bien. Pauvre Julien. Pauvre Julien. Et dire qu'il y a seulement un quart d'heure, t'étais encore un citoyen. Maintenant, te voilà avec la crème. Eh ben, t'appelles ça de la tendresse. T'as beau être bon zig et honnête, ne pas l'avoir tué pour la galette, moi je te dis que tu n'es qu'un feignant, un marteau et un propre à rien. Pauvre Julien. Pauvre Julien. Aussi, maintenant, tant pire. Tant pire, je me fous de tout, pensez si je m'en fous. Faites de moi donc ce que vous voudrez. Prenez ma peau si vous voulez, tout de suite, vous me rendrez service. À présent qu'elle estourbie, à quoi bon? À quoi bon ma vie? J'y survivrai pas, vous verrez. Oh, la garce tout de même, la femelle. Avoir fait de moi ce qu'elle a fait. De moi, un honnête ouvrier, me conduire où ce qu'elle m'a conduit. Quel malheur alors, quelle misère. Voilà comment que c'est arrivé, c'est tout. Vous voyez, monsieur le commissaire. Miel. Mots intimes et libres.